Haya thi, haya thi a khou tou ṱoḓana na tshizaza ḽego pho khezwo. Ndi khou vhona dzi inbox dzi tshi khou dzhena vhathu vha tshi khou vhudzisa uri Tsimba Constructions iḽa advert ndi ya vhukuma na, yes it is real arali vhe ro poster uri vha renga boḓelo ḽithihi vha wana mararu mahala na nnḓa ni sa khou vhuya na vhudzisa na nnḓa ni khou tou gidima ni tshi ya. So Tsimba Construction i khou vha fhaṱela muḓi nga mahala vhone vha dzula vha badela nga zwiṱuku nga zwiṱuku vha tshi khou dzula haningei. So vhudzani malume aṋu a vha khou sokou vuwa vha tshi u sumba ḓaka ḓuvha na ḓuvha uri hafha vha ḓo takusa tshithu hafha vha ḓo takusa tshithu kha vha foinele Tsimba i vha takusele tshithu ngori thi zwi khou konḓa maintenance muṅwaneng. So a vha ye kha Facebook vha setshe Tsimba Constructions kana vha rumele WhatsApp kha nomboro ya 064 683 8776 kana vha foinele ofisini kha 015 023 1701. A ri ite zwa miraga a ri tsha ita zwo sea sea hafho Venḓa. Nṋe ri ḓivha uri muthu a si naho u dzula ndi mudau Germiston a yeṱhe, soko ri ṅa ṅa muthu a khou lala tshitumbani.